Ya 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 na da da na na na. ושיקת שלומך. און די פרשה ברענגט דער אור החיים הקדוש אויף די מורא'דיגע מסירות נפש פון פנחס, בקנאו את קנאתי בתוכם ולא כליתי את בני ישראל בקנאתי. דער אור החיים הקדוש איז מדייק אז ס'איז דא אין די לשונות זאכן וואס וואלטן געקענט שטיין אנדערש, דקדק לומר קנאתי, אויף די דיבור המתחיל בקנאו את קנאתי, אז עס שטייט א לשון אז ס'איז געווען דער אייבערשטער'ס קנאה, עס וואלט געקענט שטיין די פעולה כשלעצמו, בקנאו את הקנאה. גם אמר בתוכם, לכאורה די ווארט איז איבעריג, ער האט מקנא געווען קנאת השם, בתוכם מיינט צווישן די אידן, אינמיטן פון די אידן. די פשט איז בא לתת כח המשיג בו השבת חמה, א מורא'דיגע יסוד, שטייט אין די פסוק אז די פעולה האט מצליח געווען אוועקצונעמען חמה פון אידישע קינדער. יעצט מיר דארפן זיך אויסלערנען וואס איז די נקודה וואס נעמט אוועק חמה פון אידן, וויאזוי מאכט מען דאס די בעסטע אופן, וויבאלד אז ווען א איד טוט א פעולה, ווען א איד טוט א דבר שבקדושה, איז דארף ער דארף ער קענען טון די זאך אויף א צורה אז ס'זאל קענען ברענגען שפע, אז ס'זאל קענען מעביר זיין חרון אף. זאגט די פסוק וויל דא מדגיש זיין וואס זענען די נקודות אין די פעולה וואס פנחס האט געטון וואס האט געברענגט אז ס'קען מעביר זיין די חמה. ואמר, אויף דעם אור החיים הקדוש מקבל געווען מפי הגבורה, אזוי דער בעל שם טוב האט געזאגט, ער האט מקבל געווען אז ס'איז דא דא דריי זאכן וואס דאס מאכט אז ס'זאל ברענגען שפע פאר אידישע קינדער, ואמר שהיתה באמצעות שלשה דברים, האחד שקינא בכבודו ובעצמו ותיקן בעצמו, כאמור בדבריהם. ס'הייסט אזוי, ס'איז געווען א פעולה וואס דארף ווערן געטון, איז ס'איז געווען אזעלכע וואס האבן בכלל נישט משיג געווען אז ס'דארף ווערן געטון, דאס איז א ערשטע שלב, אבער פנחס איז געווען אויף די מדריגה וואס ער האט זוכה געווען אז ער האט פארשטאנען אז דאס דארף מען טון. ס'איז גאר אומבאטעמטע מעשה. אביסל מער ווי אומבאטעמט, וויבאלד אז די גאנצע שבט איז געשטאנען דארטן, עס האט געמיינט אויסהרג'ענען, ער האט זיך ער האט זיך אריינגעלייגט אין א סכנה. יעצט פנחס וואלט געקענט מכבד זיין איינעם צו גיין הגבה. דאס הייסט אזוי, ס'איז מורא'דיג וויכטיג, איך דארף דיר אריינרופן עפעס א תלמיד, זאלסט וויסן, דו האסט נישט קיין השגה וואס א גרויסע זאך דאס איז, וועסט זען וועסט האבן סייעתא דשמיא, און און ער קען אים שיקן טון די מורא'דיגע ארבעט דא. דאס וואס פנחס האט עס אליין געטון, איז די פשט איז, אז ער האט פארשטאנען אז ער ווארפט זיך אריין אין פייער, און דאס איז די ערשטע פון די דריי זאכן וואס ברענגט אז ווען א מענטש טוט א מצוה, ווען א מענטש טוט א פעולה און ער פארשטייט אז ער גייט צאלן די פרייז אישי אויף דעם אויב ס'ארבעט זיך נישט אויס, און ער טוט עס למען כבוד שמו יתברך אליין, נישט אז ער שיקט א צווייטע, דאס איז א'. צווייטע זאך, ערשטע אור החיים הקדוש זאגט אז דאס איז דא בקנאו שטייט אויף אזא סארט לשון נישט בקנאת נאר ס'גייט ארויף אויף פנחס אז ער אליינס האט עס געטון, ער האט עס ער האט עס גענומען אויף זיך. די צווייטע זאך איז שהיתה הקנאה בשביל כבודי לבד לא לאמצעות שום דבר זולתו, אז ער האט נישט געהאט קיין שום אנדערע חשבון, און ס'איז געווען ריין ריין פאר די רבונו של עולם, וזוהי מצוה שלימה, דאס ברענגט אז א מצוה זאל זיין בשלימות, אשר יתרצה השם בה יותר מכל אשר יעשה האדם. א מענטש טוט א זאך אסאך בכמות, ער האט געטון אזויפיל גוטע זאכן, אבער ווען א מענטש איז זוכה צו טון א מצוה, און דער אייבערשטער האט אים געגעבן א סייעתא דשמיא און ער קען עס טון ריין פאר די רבונו של עולם, איז אזא סארט זאך איז ווערט פאר די רבונו של עולם מער ווי אלעס וואס דער מענטש טוט, כך לשונו, אזוי האט דער אייבערשטער געזאגט פאר די נשמה פון דער אור החיים הקדוש, דאס איז א פולע מסירות נפש נאר פאר די אייבערשטער'ס וועגן, והוא אומר את קנאתי בכינוי למדבר ברוך הוא, דעם וואס דער אייבערשטער זאגט האט עס געטון פאר מיר, קנאתי, ער האט גארנישט געהאט פון דעם, ער האט געוואוסט אז ער גייט פארלירן פון דעם, אבער ער האט עס געטון ריין פאר די רבונו של עולם. ג. די דריטע זאך, שלא היתה הפעולה שעשה נעלמת מעיני אדם, עס איז נישט געווען באהאלטן, פשט איז אז קיינער האט נישט מיטגעהאלטן, אלא קידוש השם בתוך קהל ועדה. אלע האבן געזען אז און ער האט עס געטון, דאס דארף מען טון, און דאס איז בתוכם, די לשון וואס ער האט פריער געזאגט בתוכם, אז ס'קען זיך צוזאמקומען די אלע דריי זאכן, איז די פסוק איז דאס מדגיש און מעיד, אז זאלסט וויסן אז דאס איז די סיבה פארוואס ס'איז געווען אזא ריזיגע השפעה וואס האט עס געברענגט, אז ס'איז דא א מגיפה מיט אלעס, אלץ אפגעשטעלט, אלע חומה, אלע זאכן, איין איד טוט א פעולה, און דער פעולה ווערט געטון בשלימות, האט עס בכח אז ס'זאל אלעס ברענגען צו די וועלט. ס'איז דא פון הייליגן ראפשיצער רב אז מעל בני ישראל, לשון די אייבערשטער אוועק גענומען די חומה מעל בני ישראל איז ראשי תיבות יבם מ ב י, וואס איז דאס יבם? זאגט דער ראפשיצער רב אז אין די והיה אם שמוע איז דא פון די אין קבלה סידורים און ס'דא אסאך סידורים וואס זיי האבן עס אויבן אז יעדע איינע פון די ערשטע 72 ווערטער פון והיה אם שמוע האט איינע פון די שמות פון די שם עין בית. רשי ברענגט עס אין מסכת סוכה אז אין פרשת בשלח איז דא א פסוק, דריי פסוקים, יעדע איינע האט 72 אותיות, און מען דארף אוועק שטעלן די די אותיות אויף א צורה מסוימת, די ערשטע פסוק איז גלייך, די צווייטע פסוק צוריק צוועגס, די דריטע פסוק גלייך, און נאכדעם נעמט מען, און יעדע, די שם עין בית איז אז ס'דא 73 שמות, וואס יעדע איינע פון זיי האט דריי אותיות. רשי ברענגט אז אני והיה הושיעה נא, איז דאס איז פון די שמות, והיה איז א שם און אני איז א שם. על כל פנים, אין והיה אם שמוע, ביי די ווארט נותן לכם, דער אייבערשטער גיט שפע, איז אויף נותן איז דא דער יבם. און יבם איז ראשי תיבות זאגט ער, די ב' מיט די מ' איז בני מיט מזוני, און די י' דאס איז חיי, ברענגט אלס חכמה, בני חיי מזוני איז ביי די נותן, דער אייבערשטער גיט בני חיי מזוני, דאס איז ביי יעדע קריאת שמע, אין והיה אם שמוע ביי נותן שטייט דאס, אויף דעם זאגט די הייליגע ראפשיצער רב אז מעל בני ישראל איז אויך ראשי תיבות יבם, ווייל ער וואס ער האט אלץ אנגע מיט אזא מין פעולה. פון אז ס'זאל זיין נאר פאר די רבונו של עולם אליינס, ריין ריין פאר די אייבערשטער, ס'זאל נישט זיין קיין שום אינטערעסן, ער זאל נאר פארלירן פון מיט אלעס, ס'איז דאס געברענגט און געברענגט באופן וואס אז מ'איז זיך מתבונן אין דעם אין דעם יסוד פון הייליגן ראפשיצער רב, מיינען קען מען מיינען אז דער מצוה האט נאר געקענט מונע זיין רע. אבער באמת האט עס געברענגט א געוואלד שפע אויף אלעמאל. דער זעלבע יסוד שטייט אויך אין די מפרשים אויפן מדרש, די ערשטע שטיקל מדרש, אויך רבה אויך תנחומא, שטייט אז די די אייבערשטער האט אים געגעבן שלום, פרעגן פון די מפרשים זענען מסביר די מדרש האט געארט אז שלום איז בדרך כלל די טייטש אז אז א סטאטוס קווא מצב, ברוך השם. ער האט געטון אזא ריזיגע זאך, וואלט דאך געדארפט זיין אז מען זאל אים געבן. די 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 איך ווייס, די אייבערשטער זאל אים ברענגען א בת קול, וואס ווילסטו האבן? ווילסט האבן גוטע קינדער, צו דו ווילסט האבן עשירות, אריכות ימים, צו אלע דריי? שלום איז פשט איז, ברוך השם די מצב איז, ס'איז גוט. זאגט די מדרש אויף דעם, איר פארשטייט נישט וואס הייסט שלום, תורה איז שלום, און מ'ענדיגט שמונה עשרה, המברך את עמו ישראל בשלום, א גאנצע רשימה פון זאכן, אז ווען דו נעמסט צוויי זאכן וואס זענען הפכים און דו ברענגסט עס צוזאמען, שלום מיינט די כח פון קענען מחבר זיין, דאס איז, ס'ברענגט פריה ורביה, אלעס שפע קומט פון דעם, בני חיי מזוני, אלעס קומט פון שלום, די מתנה וואס פנחס האט באקומען איז געווען א מתנה פון אלע שפע וואס קען אלס זיין, די צינור וואס ברענגט שפע, מידת היסוד, אלע שפע באקומסטו. פארוואס? שטייט אין אור החיים הקדוש אז דאס איז וויבאלד אז ער האט געטון די זאך מיט א מיט די ריכטיגע צוגאנג צו דעם. דאס איז ס'איז דא דאך די גאנצע שער היחוד המעשה אין חובת הלבבות אז א מענטש זאל פרובירן טון זאכן לשם שמים, מער לשם שמים, נישט זאכן וואס ער פארדינט פון דעם. און דא שטייט אז א מענטש דארף קענען זיך צוגעוואוינען צו די מושג אז דו ווילסט זיין א ערליכע איד, צו טון זאכן וואס דו גייסט פארלירן פון דעם פאר די אייבערשטער'ס רצון, ווייל דו פארשטייסט אז דו לייגסט זיך אריין אז דו גייסט נישט פארדינען גארנישט און פארקערט, אבער דער רבונו של עולם גייט פארדינען, גיימיר עס מאכן. איז למעשה דאס איז פון די תולדות פון די מושג הגדול וואס רופט זיך אן מסירת נפש. אבער מסירת נפש, אסאך מאל האט נישט דער מענטש ממש ווייס איך זאל הרג'נען מענטשן נוצן די ווארט מסירת נפש, כ'האב ממש געהאט מסירת נפש צו קומען אהין צום שיעור, אזא שפראך, אבער די אמת'ע מסירת נפש פשט איז א מענטש האט זיך אוועקגעגעבן אינגאנצן, אבער אסאך מאל האט א מענטש א ריכטיגע זאך, א גלייכע זאך, א הייליגע זאך, וואס ער גייט פארלירן פון דעם. אסאך מאל איז דאס צו העלפן א צווייטע איד גיין נאך געלט. ס'איז נישטא דא יעצט עפעס וואס אבער וואס? איז פאר די זיין פאר די רבונו של עולם. אבער נאכדעם גייט עס מאכן פראבלעמען אהין און אהער. אה זייער גוט, הפלא ופלא. עיין באור החיים הקדוש פרשת פנחס. ס'קען דיר צוהעלפן. אסאך מאל איז דא וואס, אז מ'רעדט שוין וועגן שלום, קען זיין אזא סארט דוגמא אויך. כ'ווייס, איינער בעט דיר, ער זאל זיך אריינלייגן מאכן שלום, עפעס א, עפעס א ענין, עפעס א, עפעס א זאך. קענסט מיר זאגן וואס איך דארף האבן די גאנצע פרשה? וואס? ס'איז נישט, נישט כדאי. נישט ברוחניות נישט בגשמיות. תירוץ איז יא, אבער פאר די רבונו של עולם קען עס זיין א מורא'דיגע תועלת. יעצט דו קענסט שיקן יענער, קענסט קענסט עס, אבער דעמאלס ס'איז א אנדערע מעשה. וכאן אוי, לייג זיך אריין און פארליר און צאל א פרייז פאר די רבונו של עולם, זאלסטו וויסן די שפע וואס קומט פון דעם איז גאר עפעס א אנדערע מין שפע אינגאנצן. ס'איז דא א פחד'דיגע חתם סופר וואס. דער הייליגער חתם סופר זאגט אזעלכע דיבורים, ער זאגט אזוי, מ'דארף עס גוט געדענקען. מדרש פנחס בן אלעזר, בדין הוא שיטול שכרו. איז, אלע פרעגן וואס מיינט בדין הוא שיטול שכרו וואס מ'וויל דא צולייגן. זאגט ער אזוי, די מדרש שטייט, כשיצא רבן גמליאל הזקן להריגה, תלו תלמידיו החטא, שמא פעם אחת דרש ושמח. פחד פחדים. ס'איז אבות דרב נתן. שטייט אז ביי די עשרה הרוגי מלכות זענען גענומען רבי שמעון גמליאל מיט רבי ישמעאל צו ווערן געהארגעט, האט רבי שמעון גמליאל זיך געוואונדערט און געזאגט אזוי, פון הימל האט מען צוגעפירט אז די גוים נעמען אונז און זיי הרג'נען אונז, אנו נהרגים כמחללי שבתות וכעובדי כוכבים. קיצור, זיי האבן געהאט א אהין און צוריק דא וועגן דעם נושא, ווי דער אייבערשטער האט זיי געפירט זאלן ווערן געהארגעט, וואס איז די פשט? האט רבי ישמעאל געזאגט, איך קען עפעס זאגן? אזוי זאגט אויך רבי שמעון גמליאל. האט רבי שמעון גמליאל געזאגט יא. רבי ישמעאל האט געזאגט שמא כשהיית דורש, יושב ודורש בהר הבית, און אלע מענטשן האבן זיך צוגעהערט, יושבים לפניך, אפשר זכה דעתך עליך. אפשר האסטו הנאה געהאט פון דעם, פון דעם וואס אלע הערן. ס'איז א מצב. האט רבי שמעון גמליאל געזאגט, אקעי, איך גיי זיך הרג'נען פאר דעם. איך, ס'שטימט זאגט ער. ס'שטימט אז איך קען ווערן געהארגעט אין עשרה הרוגי מלכות פאר די סיפוק און די הרגשים פון הנאה אז איך זיץ און איך דרשן און אזא ציבור אידן הערט אויס. אזוי שטייט אין אבות דרב נתן האט רבי שמעון גמליאל מרגיש געווען יא דאס קען שטימען. רבי ישמעאל האט זיך מרגיש געווען אז ער האט זיך געוואונדערט ער האט זיך מסתפק געווען צו ער זאל עס זאגן. זאגט דער חתם סופר נמצא אפילו מייחד כל מעשיו לשם שמים. מ'דארף זיין אויף די מדריגה, אזוי ווי אסאך זאכן צו קענען זאגן אזא ווארט. חתם סופר זאגט אזוי, שמעון גמליאל בשעת וואס ער האט געזאגט די דרשה איז דאס געווען הונדערט פראצענט לשם שמים, נישט ניין און ניינציג. נקודה ניין זענען הונדרעט פראצענט לשם שמים. ס'קען אמאל זיין אז א מענטש האט געטון אלס לשם שמים, אבער אם אחר כך שמח בו מקפח שכרו. אויב נאכדעם ס'איז צוריק געשפילט ביי אים אין מח, על כן אחר שעשה פנחס מעשה נורא הזה, הערט ווערטער רבותי, נאכדעם וואס פנחס האט עס געטון, ומסר נפשו והצליח, ער האט מורא'דיג מצליח געווען, איז אולי היה נכנס לשמחה בליבו והיה מפסיד קצת משכרו, אפשר וואלט ער געהאט הנאה, על כן מאת השם היתה, אז דער אייבערשטער האט צוגעפירט אז ס'זאל זיין דארטן שבטים וואס זענען מבזה די מענטשן, הראיתם בן פוטי זה, כדי שלא יתגאה וישמח, און אויף דאס זאגט די מדרש, יעשה בדין שיטול שכרו. פשט איז אזוי, ווען נישט ער זאל כאפן עפעס אביסל בושות נאכדעם, כ'ווייס נישט. מיט דעם מאכן הונדרעט פראצענט לשם שמים וואס דער אור החיים הקדוש זאגט. ער דארף נאכדעם אזוי צו צענדיגען די זאך, דארף מען האבן אזא גוטע בושות, אקעי, יעשה בדין שיטול שכרו. אזוי זאגט דער חתם סופר דא פשט. אזוי זאגט ער. יעצט לענינינו, ס'איז בזיונות צו רעדן וועגן אזעלכע סארט נושאים, ווען ווען מ'טראכט וואס די דרגות וואס דער חתם סופר קען משיג זיין אזעלכע סארט חידושי תורה, און דער מענטש וויל זיך באהאלטן און באגראבן פאר בושה וואו ער האלט ווען א מצוה ווערט געטון, אבער ס'איז דא אין דעם א חיזוק אויך, א חיזוק אז אמאל א מענטש האט פרובירט טון א גוטע זאך און אוי האט ער געכאפט, אז וויפיל מאל דא וויל מען ארויסהעלפן א מענטש, מען וויל אים שיקן צו עפעס א, אפשר קען ער גיין צו א מומחה וועט אים העלפן, וואס א קיתון של שופכים ער האט געכאפט, אמאל אמאל כאפט מען עס אפילו נאר פון מציע זיין א שידוך. מען קלינגט יענעם, מען איז מציע א זאך, און יענער האט עס אנגענומען אז א ערנסטע בושה, און יענער האט געהאלטן אז דו טארסט נישט זיין קיין שדכן, זאלסט וויסן דו מאכסט גרויסע נזקים וכו'. אמאל א מענטש האט פרובירט טון א גוטע זאך, און נישט, ס'איז דא, ס'איז דא ס'איז נישט געגאנגען, און ס'איז דא אזוי זיך אויסגעגליטשט אין די בלאטע מיט די גאנצע זאך. און דער חתם סופר זאגט, מען קען קוקן אויף דעם אויף א אנדערע בליק אויך. אזוי זאגט דער חתם סופר. האסט פרובירט טון א ריכטיגע זאך. טראכט צוריק איין סעקונדע פארדעם, וואס איז דיר דורכגעלאפן אין מח? ריכטיג ס'האט דיר געקלאפט די הארץ פארן קלינגען יענעם מציע זיין די שידוך? וואס האסטו געטראכט? אויב אפשר. אויב, זייער אסאך מאל איז דא אז ס'איז געווען א ריינע זאך. ער וויל באמת העלפן. ס'איז דאך אזויפיל מאל דא אזא זאך. ס'איז נישט דווקא די באקוועמסטע. ער האט מחליט געווען קום לאמיר גיין. אז שפעטער האסטו געכאפט, דער חתם סופר זאגט דאס איז די שלימות, דאס איז די השלמה פון די זאך. אזוי זאגט דער הייליגער חתם סופר. און פון הימל וויל מען העלפן א מענטש און ס'קען ברענגען זייער אסאך שפע. ס'קען זיין יענער גייט למעשה געהאלפן ווערן נאכדעם, וויבאלד אז דו האסט געטאן א מעשה מצוה, און די מעשה מצוה האסטו געוואלט אז ס'זאל נזכר ווערן, אז יענער זאל האבן א ישועה, דארפסט עס נישט זאגן, אזוי איז געווען די מציאות. בני חיי מזוני, זאגט דער ראפשיצער רב, קומט פון אזעלכע סארטן זאכן. אוודאי ליגט אין דעם אויך די חלק המחייב, אז א מענטש זאל זען, ס'שטייט פון ערליכע אידן, פון צדיקים, אז א מענטש זאל, זאל, נאך אזא לשון פון די אור החיים הקדוש, א מענטש זאל אינזינען האבן אז אמאל קען נקלע ווערן לידך א מצוה וואס קיינער גייט נישט וויסן. קיינער נישט, אבער טאקע קיינער נישט, נישט די ווייב מיט די קינדער, נישט די ארומיגע מענטשן זיינע, קיינער אין די וועלט, און און דו האסט עפעס אזא מין הזדמנות, א מין הזדמנות, כאפ אריין טו א שווערע מצוה, און מאך א שווייג מיט זיך אליינס אויך, פאר ווייטער, גיי גלייך צו א אנדערע נושא. דער אור החיים הקדוש זאגט אז אזא סארט מצוה איז איז די רבונו של עולם'ס נחת רוח פון אזא סארט זאך איז מער ווי אלע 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 זאכן וואס דו טוסט, די די קענען האלטן קאפ און געדענקען, און מ'קען נישט וויסן ווען ס'איז בא ליד פון א מענטש אזא סארט זאך. למעשה, איינע פון די זאכן וואס מ'דארף דערהערן און כאפן, דאס איז אויך נכלל אין דעם, נישט נאר ווען ס'איז סארטן גמילות חסד, אסאך מאל איז דאס ווען א מענטש האלט זיך איין פון א דבר חטא, קיינער האט נישט מיטגעהאלטן, און ס'איז נישט געווען דא עפעס א סגולה מיט עפעס א ענין, אבער ער וויל זיין א ערליכע איד, און ער האט דער רבונו של עולם געגעבן דעם סייעתא דשמיא, און ער איז געווען עוצם עינים ולא ברע, און ער האט געטון ריכטיג אסאך מאל בדיבור, און אסאך מאל זיך איינהאלטן פון א פון א שטיקל גאנג וואס מען האט געוואלט טון, און קיינער וועט נישט פארשטיין קיינמאל נישט וואס איז געווען דא און וואס איז דא דורכגעגאנגען, ס'איז נישט שייך אפילו דאס מסביר זיין, אבער. דער אייבערשטער האט אים געגעבן דעם סייעתא דשמיא אז ער זאל געדענקען צו טון אזא ריכטיגע זאך. די זאכן וואס זענען באהאלטן, און די זאכן וואס זענען ריינער ווי אנדערע זאכן, און מער באהאלטן, עס איז געטון בינו לבין קונו, האט גאר גאר א גרויסע השפעה אויף. די שלימות וואס די וועלט דארף באקומען, און וואס דער אייבערשטער וויל, דער אייבערשטער וויל דאך ברענגען שפע, די מיני זאכן האט א ספעציעלע כח פון ברענגען שפע פאר די וועלט, אזוי זאגט אונז דער פסוק, אור החיים הקדוש זאגט, דער אייבערשטער וויל אונז דאס דערציילן, זרע קודש זאגט דאס איז די ראשי תיבות און דאס איז די, ס'איז אזוי ווי א פרשה, א מענטש האט געטון א מצוה, א שווערע מצוה, און קוק וואס איז געשען, די תורה האט עס פארשריבן, ס'איז געווארן אזוי ווי, דאס איז די אור פון די ערשטע פאר פסוקים אין פרשת פנחס, און יעדער איינציגסטע מענטש האט ארום זיך אזעלכע סארט מצבים, און מען דארף אויספירן, און א מענטש דארף זיך פרייען מיט א שטארקע שמחה של מצוה, דער אייבערשטער האט געהאלפן, מען דארף עס מחשיב זיין, די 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 שמחה איז פון א פון קען קומען פון א מורא'דיגע ריינע פלאץ, זוכה געווען צו דינען די רבונו של עולם, ס'איז מען דארף עס געדענקען, ס'קען געבן מוט און און כח און חיות אז ס'זאל זיין פון דעם א מצוה גוררת. תיקח ממני, אל תיקח ממני. אל תשליכני מלפניך, מלפניך. אינני אחפצך, אל תיקח ממני, אל תיקח ממני. אוי דו אוי דו אוי אוי כי ריח אוי חי וקילי אוי דו אוי דו אוי אוי כי ריח אוי חי וקילי Hey. מלפניך. אוי ברוח קדשך אל תיקח ממני, אל תיקח ממני. אוי לעשות נחת רוח, לעשות נחת רוח, לעשות נחת רוח, לבורא יתברך שמו, לעשות נחת רוח, לעשות נחת רוח, לעשות נחת רוח, לבורא יתברך שמו, לעשות נחת, נחת רוח, לעשות נחת רוח, לבורא יתברך שמו, לעשות נחת, נחת רוח, לעשות נחת רוח, לבורא יתברך שמו. איי איי איי, לעשות נחת רוח, לעשות נחת רוח, לעשות נחת רוח, לבורא יתברך שמו. איי איי איי, לעשות נחת רוח, לעשות נחת רוח, לעשות נחת רוח, לבורא יתברך שמו, לעשות נחת, נחת רוח, לעשות נחת רוח, לבורא יתברך שמו, לעשות נחת, נחת רוח, לעשות נחת רוח, לבורא יתברך שמו, לעשות נחת רוח, לעשות נחת רוח, לעשות נחת רוח, לבורא יתברך שמו, לעשות נחת רוח, לעשות נחת רוח, לעשות נחת רוח, לבורא יתברך שמו, לעשות נחת, נחת רוח, לעשות נחת רוח, לבורא יתברך שמו, לעשות נחת, נחת רוח, לעשות נחת רוח, לבורא יתברך איי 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 איי, לעשות נחת רוח, לעשות נחת רוח, לעשות נחת רוח, לבורא יתברך שמו, איי איי איי, לעשות נחת רוח, לעשות נחת רוח, לעשות נחת רוח, לבורא יתברך שמו, לעשות נחת, נחת רוח, לעשות נחת רוח, לבורא יתברך שמו, לעשות נחת, נחת רוח, לעשות נחת רוח, לבורא יתברך שמו, לעשות נחת רוח, לעשות נחת רוח, לעשות נחת רוח, לבורא יתברך שמו, לעשות נחת רוח, לעשות נחת רוח, לעשות נחת רוח, לבורא יתברך שמו, לעשות נחת, נחת רוח, לעשות נחת רוח, לבורא יתברך שמו, לעשות נחת, נחת רוח, לעשות נחת רוח, לבורא יתברך שמו. איי איי איי, לעשות נחת רוח, לעשות נחת רוח, לעשות נחת רוח, לבורא יתברך שמו. איי איי איי, לעשות נחת רוח, לעשות נחת רוח, לעשות נחת רוח, לבורא יתברך שמו, לעשות נחת, נחת רוח, לעשות נחת רוח, לבורא יתברך שמו, לעשות נחת, נחת רוח, לעשות נחת רוח, לבורא.